JC Blue Records. Salamat, maugyod na among masulti sa mga kaigsuunan nga wagid mi pasagdi. Lahi inyong suporta, di jud kabay rag kwarta. Maong nabuhat ni ug namugna ni nakanta. Labinas kaigsuunan namo nga didto sa naga. Labinas kaigsuunan ako kauban sa kanta. Salamat, salamat, salamat sa tanan. Nako ang GSY kurat karon ikanta ko na lang. Dili man matagsa-tagsa nako ang inyong pangalan. Dili man matagsa-tagsa nga kamo pasalamatan. Pinaagi aning kanta nga karon inyong nadunggan. Ipaagi na muskanta nga kamo pasalamatan sa suporta nga gihatag nga dili alang-alang. Sa pagkaon nga giandam labinas halang-halang. Nagpasalamat yud me labi na ni Brother Jordan D sa paggahini mo og oras sa paghatag og bilis. Salamat sa inyong kaayo, mga kaigsuunan namo sa pagkaparo ug hinaot pa nga di ninyo pasagdan kay among kalampusan, kalampusan para natong tanan. Namong kalimtan asa minagikan sa among paglakaw ning distraction dara mo kaliktan. Kamo ang minong dana nakabot among damgo nakani ato ang abo karon nahimo na konkreto ug walay oras nga mausik way tihik-tihik kini akong pagpasalamat di plinastik. Tunay ni nga tunay og dili kini siya atik-atik. Maski pila ka segundo o pila pa ka minuto, ang importante mahatod ni namo ninyo. Salamat sa tanan mga igsuon ako diri sa Alba Kaparo. Sa oras nga inyong gigahin, salamat sa tanan. Gikan kini sa akong kasing-kasing. Kini si ISTOY, ang bata nga walay sungay. Karon kay nagkapabuhaga. Salamat sa inyong kaayo, mga kaigsuunan namo sa pagkaparo ug hinaot pa nga di ninyo pasagdan kay among kalampusan, kalampusan para natong tanan. Unang-una sa tanan, magpasalamat yun mininyo sa mga brad usis na mo nga way sama ang pagserbisyo. Bisan lisod ang panahon kamo ni sa gubang. Nakagrabe na ang pandemya pero naara mo sa kiliran. Mga kahago ug singot inyo hang mga puhunan. Tanan ninyo mga sakripisyo kay dili makabayran og bulawan. Amoy naghatag og kusog sa uban pang mga tawo nga dili ra kagubot ato ang tumong kundi maayot ang ihemplo. Padayon ta sa pag-abante kaugalingo ka i-balance. Dili ta magpadala o magpanik kay kinita na pagsuliran di kay pinanggatas Ginoo og dili ta mahimong pasagdan. Ayaw o kabalaka kinita na adunay kahumanan. Nakawatak-watak man ta ang importante kay permi solido. Ipakita na to ang pagkalihiti mo nagahiusat ang mga akro. Milmarix di ay ni nagpasalamat kaninyo. Happy anniversary long live Alba Kaparo. Salamat. Isipin igakin mga istoryang ipabilin. Karon nako isulti ang sulod sa akong kasing-kasing. Wala na yun maglabi sa mga igsuon ko. Unta padayon pa ni hangtod successful na mo. Di man ta magkita-kita sa karong anibersaryo. Di man nato mabuhat ang ato ang mga plano. Unta ato ang grupo magpabilin nga solido nga walay paglubad o padayon ang serbisyo. Salamat sa mga igsuon kong frontliners. Salamat kay sa kubid kamo ang mga fighters. Sa mga igsuon ko nga gialay ang kinabuhi. Tungod sa inyong kaayo halos di na mo pauli. Wala sila'y pakibisag sila pa ang matakdan. Kay importante kayo nila ang mga katawhan. Pagbantay sa syudad mao ang ilang kalihukan. Mauna akong igsuon nga dapat pasalamatan. Talagsaon nga tabang di ka bayran ug butang panagtipok nga malinawon mo'y perminggi atubang sakripisyong walay sama mao ang among gihangat. 4 city nakatuig padayon sa pag-angat. Taliwa sa kalisod pagtabang maoy una nga sulbat. Ako perming naguna bisan asawi paglubat. Bisan tuod dili tanan kanamo adunay ikakaya. Padayon lang sa pag-abante kita dili malaya. O salamat sa mga membrong gipakita ang katakos. Padayon sa pagsaulog anibersaryo di mapugan mo lahos. Kining tanan dili mabuhot kung wala ang usa-usa. Malinawon nga tuig alan ka nato di malisa. Sa atong pagsidlak kitang tanan ang mabulahan. Sila nga naghangad sila ang masulawan. Ang pagdangilag sa kalayo maoy ato ang tumong. Dili mabaylo ang pasok bisan asa pa ilubong. Happy anniversary Skatron.
pasagdan kay among kalampusan, kalampusan para natong tanan. Saludo ko sa tanang ni suporta sa ekipiyo MC. Nakita na mo kung magdinabangay, nindot ang resulta. Resultang malampuson sa usag-usa. Ang imposible, mahimong posible kung kita magkahiusa. Direta ni kuha ug kusog, hugot pas bakos, nga dili madali-dali og haros lahos. Kita mo abante, dili mo atras sa gipili nga agianan. Kay bako nga naramo mo sabay lang sa panahon. Taas pa ang higayon, kami muhimog mga rap song pangmasa. Dili pa asa, basta sa akro kami mo brigada. Og ako day si Iskag nga taga Pi Omega. Survive sa Beta Sigma, mapasalamaton kaninyo perminti sa akong dughan. Long live Alpha Kappa. Happy anniversary sa ato ang mga igsuon. Unta atong kada chapter magpadayong malambuon. Bisaging ani na ang kahimtang sa panahon. Nangita gid ta og paagi tradisyon kay mapadayon. Salamat sa mga igsuon nga nakigbisok. Sa kontra nga di makita kamoy tinuod nga isog. Inyuhang ka maayo kay dili na gyud mabayran. Di sakripisyo ang pamilya para sa katawhan. Salamat pug kaayo igsuon sa musika. Kamoy sinugdanan sa naabot ko nga karera. Salamat kay abi kong magpabili ning pangarap. Kapitan Brother Janer, salamat imo ming gihatak. Salamat pug kaayo sa chapter nga gigikanan. Epsilon Iota diha tanan ang sinugdanan. Magpabili ning aligon among council sa Toledo. Happy anniversary, rest and peace Brother Shong Sotelo. Salamat sa inyong kaayo, mga kaigsuunan, namusal magkaparo ug hinaot pa nga di ninyo pasagdan kay among kalampusan, kalampusan para natong tanan. Pasalamat sa 40 City na putak kahigayon na maipalapag sa pagkakaroon. Ang hirang lihiti mong dragon na di man maipagsabay-sabay. Bawal mo nang makipagkamay, sabay pa rin naming itataas ang simbolo, sabay sigang malakas. Salamat sa inyong kaayo, mga kaigsuunan, namusal magkaparo ug hinaot pa nga di ninyo pasagdan kay among kalampusan, kalampusan para natong tanan. Salamat sa mga tao nga nitabang, sa mga tao nga nihatag og suporta og niabag sa mga igsuon ko nga nagpakitag paning kamot. Ang suporta lang ninyo o sana to kada kong amot mao nga kining kadaha amo aning gi-prepare sa mga tao nga ni-like sa among video og ni-share para mahibawan nila kinsa gi-responsable. Ang ayang pasalamatan Brother Janer Jordan D. Wala sinaabot na asa kong diin tagikan. Mauna ang sugdanan sa tinuod nga kalampusan. Magkuyog tas katapusan biyahe asa tapadong. Bisag unsay maabot, bisag asa patadong. Walay makatupong, bisag kitsapay mo pugong. Wako malimot sa tumubo sa ako nang itunong. Di ko lang tasong pasalamat para di kayo sumudi. Manta mo matag sa kabalo mo kinsa mo. Salamat sa inyong kaayo, mga kaigsuunan, namusal magkaparo ug hinaot pa nga di ninyo pasagdan kay among kalampusan, kalampusan para natong tanan. Salamat sa inyong kaayo, mga kaigsuunan, namusal magkaparo ug hinaot pa nga di ninyo pasagdan kay among kalampusan, kalampusan para natong tanan. National Supreme Council Brad Gilbert Caballero, Cebu Supreme Council Brad Shaq Pinondo, Veritas Clothing Brad Taggart Alves, D. Ariel Cinematography Brad Jordan D. Brad Bibo, Skeptron Wear, ZZ Chapter, Kappa Zeta Chapter, Sigma P Chapter, Brad Malay, Brad Marlon, Brad Dap. Salamat, long live Alpha Kappa.